Falam peng ram sung i neingai rak tuah a ra ṭheu tu a hleice in midang cun um cuang lo i CNA deuh kha an si. Cumi pawl kha neta Falam peng le ram mi le sa sung hnen i neingai an rak tuah nawn lonak dingah iang tin ca na duh i cu ṭhe le neingai a rak tuah a tuartu khuami pawl hrang te neta hi vek an tuar tikah iang tin an rak lehrul sal dan ding timi ca na duhmi te kha in hlawm aw. Si, iang kha lo le, kan Falam ram sung hi, kanmah Falam ram i a ummi lawng si loin, peng dangdang i a ummi, hinah saklam Laitlang cu rel lo, thlanglam Laitlang hmanin, tampi in theimi kha kan si ko. Falam ram sung i ummi hi, kan thei vekin hrinhnam 12 hlei ah, peng dangdang ihsin a ra umtu pawl tla siseh, Taluk Kala pawl tiangin, Kawl tiangin kan ti pei cu, a cang thei tawkin himi hi kan ram a si timi lungput a neitu, Falam lungput a neitu hmuahhmuah cu Falam mi kan si kan ti ṭheumi kha a si. Cumi ah lungrual tein ke kar tlang kha kan duh ringringmi a si. Caan caan le tla cu kan thei cio vekin khi hlanlai 2021, 22, 23 lai i live ah tla mi tampi nan rel zo ding ka zum i, cumi ah tla kan ti ṭheumi cu United Falam ti tiangin, kan ti awk ṭheumi kha a si. Falam timi cu lungput a si, a zo ta a si lo. Amah belte kan ti zo vekin caan, san thuanthu kan zoh a si le, mitling mitlak in in rak hruai i cumi ah kan ta hleice a si timi lungput um lo tein ke kan rak karmi a si tikah cumi cu thlanglam Laitlang, Mindat, Matupi, Kanpetlet, Paletwa lam nih tla an thei zetmi a si. Cutikah himi kan Falam peng cu tivek i lungrual zet i, kan Laimi phun hrang i, kan Chin State hrang ke kar duh kan si tikah, hinah hi kanmah kan Falam peng sungah hi, a hnaihnok zawngin maw a si lo le lungput dangdang nei i, ṭekdarh hnuaihni ke kan kar lonak dingah i in rak hnaihnok lo dingin, a ziangvek pawl kom tla sawm awk kan duh i, cu lawng si loin, hmailam i kan cak sinsin theinak ding sawn ah kha, in bawm sawn in ke in karpi kha kan duh sawnmi kha a si. Ke in karpi ti tikah ke kar tlang kha, kan duh sawnmi a si. Cu, a liamcia caan kan zoh a si le tampi kan hmu thei i, a caan caan le Saihmun lamah maw, caan caan le Bualkhua lamah maw, atu naite, kan mipi ralkap pawl le, CNO hruaitu hrekkhat tla malte thazaang lak i caan kan rak hman sung hmanah kha tampi a rak um lala i, khinah lamah Beloi Suangdo hlei ah, khinah, Duhmang Tisen lamah siseh, Zawngkong Zawnglei lam i, cangvaihnak tete pawl tla kha kan rak thei tikah, poi kan ti zet, kannih cun Laimi kha lungrual tein ke kar tlang vivo kan duh i, cumi kan kar tlang theinak dingah kanmah kan ram sungah hi lungrual tein hmunkhat i umkhawm i ke kar kha kan duhmi a si ruangah nehhnu ah, buainak in thlentu um lo tein ke kar tlang hi kan beisei a si. Cumi cu, Laimi a simi zo cio in, Chinmi a simi zo cio, ziangvek pawl kum khal in in theihpi ding kha le in thlunsak ding kha kan lo beisei zet a si timi kha hmaisa ah, vun sim ka duh. Cule, khuatin i a ummi, siseh, Falam khuasung i a ummi siseh, hmun dangdang i a ummi kan, Falam mi le sa khal in, hitivek ihsin sawmawknak um caan ah kan ralring thiam zet a ṭul. Zohman haw thei kan si lo, zohman kut thlak awk thei kan si lo, zohman thi le hnai suak thei kan si lo. A ṭul lomi thil hi a cangpang ṭheumi kha tampi a um ṭheu i, cuvek a um nawn lonak dingah kha, kan fimkhur i, pakhat le pakhat, thisen pakhat kan si zia tla kan theithiam awk kha a poimawh zet i, hlanlai ah mitui ka sim zo vekin kan Falam khuapi kan timi, kan Jerusalem khuapi hi kan zate ta a si, zo ta bik hman a si lo i, kan rak din khawmmi, atu ni ah Falam timi, sinak rak nei dingin kan zate, kan rak ṭangkhawmnak ihsin i kan rak dinmi a si. Falam mi ka si kan ti theinak ding hrangah kan pi le kan pu pawl in lungrual zetin, hlansan thuanthu kan zoh le ke an rak kar tlang i an rak din khawm i, a fim a thiammi in hruaitu rak ṭuan in ke an rak kar i, cutivek i ke kar kan rak si. Tuini khalah, pakhat le pakhat hua thei kan si lo, pakhat le pakhat, ziang ka ti ding, kut thlak awk thei le kap awk thei, thisen thi le hnai suak thei le, that awk thei dinhmun kan si lo tikah, hmunkhat tein ke kan kar tlang a thupi, a cang thei tawkin kan duh dan le kan duh lo dan kha ṭha tein rel tlang in hmailam ke kan kar vivo kha thupi zet a si. In sawmlemnak a phunphun a um thei i, cumi pawl lakah himi ruangah hi ziang tlukin ka kiang i ummi khua asilole ka innhnen hrangah maw, ka nau hrangah maw, ka u hrangah ziang a cang thei timi kha ṭha te ruat in hmailam ah ke kan kar tlang vivo kha a thupi zet. Curuangah himi kan thuanthu kan ti pei cu kan Falam thuanthu hi a danglam zawng i cangtertu si loin i hlan vekin lungrual zet le ṭha zet i ke kar tlutu kan si cio theinak dingah kha peng dang ihsin maw siseh, hmun dang ihsin maw siseh, sawmlemnak tampi a um caan khalah u le nau innpi pakhat i um tlang kan sinak kha hngilh lo tein, pakhat le pakhat phatsan aw lo tein, hi kan innpi hi a fek sinsin le a hngetkhoh sinsin theinak dingah khi kan kar tlang cio pei timi kha tuni ah kan sawm aw thei sun sisehla lungawinak tampi ka nei.